Adapun yang membatalkan puasa itu ada 10 perkara. Satu, memasukkan sesuatu benda pada rongga atau lubang yang terbuka nang ada di awak kita. Napa aja? Talinga, hidung, mulut, nih mata nih di sini nih, ini rongga jua nih. Nah, itu belubang itu. Ke bawah, kubul dan dubur. Nah, itu rongga. Memasukkan sesuatu ke dalam situ yang melewati batasan zahir, lah. Melewati batasan zahir, maka itu nang batal. Batasan zahir tu nang mana? Nih jaka hidung nah. Bilanya pian kawa masih mangurik hidung nih. Nah, mamasukakan kelingking ka dalam hidung. Sampai mana kawanya, pas itu, itu masih bagian zahir ngarannya. Itu kada batal. Nah, talinga, nih pian mengurik pakai nih, kelingking. Itu kada membatalakan. Tapi bilanya ke dalam nang mana kelingking kita ini kada kawa lagi menjangkaunya, maka itu dinamakan bagian batin. Nah, sampai ke situ memasukkan sesuatu itu batal puasanya. Nah, kita batasannya nih sampai mana talinga kita, kalingking kita nih kawa jaka talinga tah. Nah, ini masih bagian zahir. Bila pian masukakan ke dalam situ nang lewat daripada batasan kalingking kita nih kawa mengurik ini, itu ngarannya masuk ke bagian batin. Nah, itu nang batal, batal puasa. Artinya bagian nang terbuka. Jakanya bagian bawah tuh. Jadi bila kada kawa bahira jangan dimasukakan nang obat ngitu. Obat nambah cucuk. Itu masuk ke bagian dalam. Nah, itu membatalkan lawan puasa. Lain tamasuk lah. Tamasuk ini kada sengaja. Selama inya kadada menggawi taksir, umpama rahatan bekendaraan, menguap, sakalinya pas apa nyamuk kah masuk ke dalam muntung, tetaguk, taguk nyamuk atau apalah. Nah, itu inya kada sengaja. Apa nang banyak rajin tuh anak-anak nyamuk tuh. Itu kada membatalkan atau anu kah, tungau kah, masuk ke dalam lubang situ. Itu kada membatalkan. Yang kedua bersengaja muntah. Nah, pina jar. Muntah salajur. Nah, itu batal. Bersengaja muntah. Ya, pastilah handak memuntahkan. Yang ketiga jima dengan sengaja. Nah, maka ini ganal banar anu kafaratnya, tebusannya. Yang keempat bersengaja mengeluarkan air maninya. Nah, dengan apapun caranya. Lima, gila jikalau sedikit sekalipun. Naudzubillah. Kaguguran liur kah? Oh, arau sakalinya kada ingat lagi. Nah, kada ingat lagi. Ah, di mana aku ja, siapa aku? Tamu urang siapa ikam? Nah, kada ingatan lagi. Walau hanya satumat, 5 menit ja gilanya. Nah, batu sadar, itu batal sudah puasanya. Anam, pitam atau gila babi. Nah, tapi kalau gila babi ini kan itu model ada waktu-waktu lah. Nah, bila kana, pas kana bulannya, pas kana Ramadan, kana. Nah, cuma ini syaratnya gila babi ini batalnya puasa bila sepanjang harinya. Bilanya satu tumat aja, sejam, 2 jam, setengah hari itu kada batal jar. Asalnya kadada napa-napa. Cuma orang gilanya kada tahu, kada batal jar puasanya. Ini orang nang ada kena penyakit gila babi. Ya, naudzubillah. Ayan, ayan kah ngarannya. Bisa itu malah menemui orang nang kaya ngintu. Bilanya kana bulannya atau minggunya, nah, kana sidin. Nah, bisa nang bepacul belului, atau nang kada ingat kita. Nah, mulai, artinya mulai bahari sudah, mulai zaman Nabi. Ada bibinian di zaman Rasulullah kena penyakit ini. Kena penyakit ini. Lalu inya datang lawan Rasulullah, Ya Rasulullah, doakan pang ulun supaya hilang penyakit ulun ini nah. Supaya hilang penyakit ulun ini. Ujar Rasulullah, lamunnya ikam sabar menahani, itu pahalanya jar Nabi ganal banar lawan ikam. Nah, jadi orang nang kana penyakit itu tuh lah, bilanya sabar aja nya. Nah, sabar. Itu pahalanya ganal banar. Nah, lalu jar bibinian itu, tapi ya Rasulullah, ulun bilanya kana itu bisa balului. Nah, ulun supan jua pas sadar bisa balului. Doakan barang ulun bilanya kana jangan sampai balului kaya ngintu. Didoakan Nabi, doa Nabi kabul. Nah, sewaktu-waktu kana inya tapi ampih. Nang membuka auratnya tuh, nah, nang balului habis lah takana ampih. Nah, itu ganal pahalanya tuh. Nah, cuma kada handak pang kita ya kalo. Cuma artinya orang nang kana sama itu nah sabar aja inya. Sabar. Kaya apa pang lagi jinya. Kada bakahandak jua jarnya. Nah, itu ganal pahalanya. Nah, dan kada membatalkan lawan puasa, asal jangan seharianan. Nah, bila seharianan sampai tenggelam matahari, anyar, nah, anyar sadar pulang, itu batal puasanya. Yang ketujuh, makan dahulu daripada yakin masuknya matahari. Artinya makan sebelum tenggelamnya matahari. Nah, makan ini bukan karena lupa, makan dengan sengaja. Nah, sebelum tenggelam matahari. Belum sampai, bapacah ngarannya. Bapacah, batal. Atau orang itu mengira sudah tenggelam matahari, lalu inya makan, inya minum, eh ternyata belum lagi. Nah, ketika itu puasanya batal, inya wajib imsak, menahan sampai bujur tenggelam matahari, wajib qadha ta. Makanya jar ulun semalam, untuk bebuka kan sunat bersegera. Cuma yakinakan dulu, pastiakan dulu dasar bujur, jakanya serinai itu dasar bebunyi bujur, dasar iya ngintu. Lain nang bunyi macam-macam ta, dasar bujur tanda tenggelamnya matahari, dasar bujur. Kalau pina seturing jar. Nah, ini pastiakan. Nah, bila sudah pasti, yakin, nah, sunat bersegera berbuka puasanya. Nomor 8, kedatangan haid dan nifas. Nah, kada kawa ai. Inya sudah sunnatullah, sudah kaya ngintu. Bibinian. 5 menit lagi bebuka, arau haid sakalinya. Nah, kada kawa ai sudah. Nah, batal puasa. Hah? Batal puasa, kena wajib tuh diqadha ta. Maja nang sadikit lah waktu ini jua lah batal aja, ih batal. Dikit banar lagi. Tumat lagi bebukaan, sakalinya datang haid itu tadi. Nah, maka batal puasa. Yang kesembilan, murtad. Waliyadzubillah, keluar daripada agama Islam. Imbah itu beislam pulang. Nah, itu asalnya puasa. Asalnya puasa. Diiming-imingi urang. Nah, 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 nah. Keluar nah daripada agama Islam ni duit urang 10 juta. Murtad ikam. Hakun lah ikam murtad? Nah, hakun lah ikam maakui bahwasanya Allah Ta'ala tu lebih daripada satu? Hakun baunggut. Nah, ambilnya duit, mbah urang bulik, dasar bujur tadi murtad, beislam pulang. Aku tadi puasa aja, batal sudah. Dengan itu kada kawa dimain-mainakan itu. Itu napa? Runtuh seluruh amal nang digawinya dengan sebab murtad itu. Habis seberataan amal kebaikan nang digawinya itu tadi. Nah, waliyadzubillah, jangan sampai aja kita. Yang ke-10, beranak. Nah, bibinian tahan puasa. Betianan tahannya puasa. Asa, sampai anak beranak tahaninya aja masih puasa. Pas takaluar anaknya, dengan demikian puasanya itu batal dengan sebab beranak itu tadi. Karena beranak itu di antara sesuatu nang mewajibkan mandi. Nah, sesuatu nang mewajibkan mandi itu dengan sebab beranak. Cuma biasanya bibinian kita nih bila beranak itu kena diiringi dengan nipas. Jadi mandinya sekali aja.